India lenga ki Ministry of Jal Shakti ki makhada Department of Water and Sanitation na tha asigi mari da piba report amagi matungina Manipur ki khungangi yumthong lak mari lising yangkai mathoi changa humpu taruk ki manungda yumthong lak ahum lising ni punitoi changa humudra humdoi da tap water connection piba ngamduna sada humudra manga dasmik ni pan taruk ki changda pandam phangba ngamle Masina Panchayat Chahum Yangkai Nipan gi manungda Panchayat Chani Kuntaruk aduga Khungang Samri Taramathoi gi manungda Khungang Chani Nifu Mangada pipe semba loire Wafam asi haujik chathariba Parliament mifam asida Jal Jeevan Mission ga mari leinana hanglakpa wahang amagi paukumda Minister of State Jal Shakti Prahlad Singh Patel na phongdokkibani Mission asi mai pakhanaba Manipur gi khungang kayada overhead tank mayam amasu saba loiraga leire haujik wali ba haibabu overhead tank sing asida ising piduna pipe sing asida thagadaba khakta ngaire State asida haujik thenariba isingi awaba asi ikai khumnajariba Chief Minister masana ju mi paiba pokloduna popi thanaba chingsing kokthalaga kadai digi ising lakani haina su phongdokhiba leikrabani Chief Minister gi wafam asi yamnamak chumlaba wafam ni lepa leitana uwa yanthalabadi nong taraklabasu ising phajindu thamba ngamloi singi mafam singda leiriba turel singi haurakpham lok tai punamak thuna thuna kangkhigani Manipur ki singi lamsingda popi thanaba amadi pamlo unaba lepa leitana umang kokthokli haukiba sahida Manipur ki singi lamsingda hectare sanitara lamai thaduna manghanki masisu haukiba sahi khara asida khwaidagi yamdaba changni khwaidagi yamba changna haukiba lisingani tarada KSA sama kuntra lamai thaki haibagi record lay Visible Infrared Imaging Radiometer Suite VIIRS report matungina haukiba lising ani kungi February ahumdagi sahi asigi January kuntra phawbada singi lamsingda maihau langpoki thogdok lising tara mari chatre kuntaret aduga mamang sahi February taretagi sahi asigi January kuntra phawbadana maihau langpoki thogdok chatre supna manga thoki hairi asuk yamna pakchauna sahi kudingi lamai thariba asi pamlo ubagi khara oirabasu ayamba sarukti popi thabagi oigani Masi handakta pangthokkiba Manipur Legislative Assembly mifamda Governor na piba warolda haukiba sahida ekar lising ahum changwa tara tharamba popi pambi sing yanthatki haina palliba asina Manipur gi singi lamsingda paksana popi pambi thari haibadu mayek senghalle Asumna leptana pamlo uba amasung popi thana ba sahi kudingi umang koktok labadi mathangi sahi tarada Manipur ningtham tha leiraroi isingi awaba chawna mayok nagani haina Chief Minister na phongdokkiba wafam asi lamdam masigi miyam da piba section wani aduna mathangi sahi phawbagi manungda leibak asigi khungangi yumthong kudingda pipe ki ising phangangani haibadu Manipur di mai pakpa ngamloi Haujik asi ikang tha loidri Fairen kum tamba matam oirabasu mathangi numit kharani asida nong chugani haibagi thajabasu leitri Isingi damak kungi nong ngaiba tari Mahoksagi khal kaidringai matamdadi Manipur asi sahi amada chaurangna numit chama humpumatoi sada nifu mari dasmik amataruki changda nong chuba lamni adubu haukiba sahi khara asida nong chubagi numit masing tapna hantarakli aduga nong chugi mawngsu hongle matam sangna chang amada paksana nong leptana chuba ingagi nongju ukhidaba kuire atenba matamna sapu kanna churamlaga adum tokle masina khangawduna khutsemgi ichaw thoonba natana tungsinduna thamawa yaba isingdi oidre aduga tampaki lamda leiramba ising tungba yaba pukri khongban pana chingbasu leisilaktre nongi ising chupsingadaba umangsu leitrabana nongju tha hek loibaga Manipur da seliba ayamba turel sing ising kangle water supply scheme ayamba ising piba ngamdre haujik nongju tha yorakadaba matamsu wali Manipur gi yungthong ayamba ising leiraga seasonary leiba ngamdaba kangbuna thapna chatuna ising holaga seasonary state aside ising phangdabagi awaba asi koknanaba leigangna thorang anikak paikhatpa mathau tai amana matam kuina chanaba yaba aduga amana ngaihaki oiba thorangni matam kuina chanaba yaba thorangi manungchana Manipur gi singsangda pak sana u chara sing thaduna mauksa gi phibamda hanjinanaba honaba amadi tampaki maru oiba turel singda check dam sing saduna ising yoktuna thambani masidi sahi manga tara hena changadaba miyangi tengbang yauduna mai pakpa ngamloidaba thorang singni ngayaki oiba thorangna loktaki sengdoktriba ising amasung thawal dangi ising singkatuna tampakta leiriba turel singda puraktuna haujing mathau tawba yadana leiriba water supply scheme sing mathau tawhanduna miyamda ising pibani thorang asidi atenba matangi manungda thabak oina paikhatpa yagani tawbutabu leingangna ahenba sading kharadi tawba tai masiga loinana leibak miyamna su nongi ising yoksinduna thamnaba thorang paikhatpa tai isingi awaba asi tampaki mafam singdagi singi mafam singdana heli
अदुना लेंगांगना जल जीवन मिशन की मखादा चिंगी लमचिंगदा अहेनब मियंग चंगबिदुना युमथोंग खुदिंग फंगनबा ngamद्रबसु खुल खुदिंगी पुंग कुनमरी इसिंग फंगनबा होनगदबनी।